From Cluster 2, we have from Bopok East National High School. Masayaksak at maabig subali na agilan. Agaylay katutol na punsalay panaayang siya, at makuli tan maumildi lawas. Panagdalos sumasilaki ang anapan. Agayran man mamanag lang putiras sunagkamura. Agdaing daon sumutang na agaw makapandalos naman. Untan bird so ang dapat lilikna na putan no mamamura. Amin nga irap, lingat ng dalayin sa lugda at makapagpalikag lawas. No nanangandan, saray pagay at untutuwag at palyaw na. Bulas ng ansakot na sumpawayan to. Malikag iray maanos ya tumaralos tayo. At sayang ipapasok. Tinaw tayo ni sisilibraye ang Sakat Festival biyan putok-tukon so irap taray maanos tayo tumaralos tanong-tanmat pisa salamat tayo maong yahan. Tan malilingwaray panagaroy Diyos. Diyan sayang oras, idatayong pa'y lugay tan imano so kultura tan tradisyon ya gagawan tayong hinaon sa Sakat Festival ya ipipresent